Ayan, yung dalawang pusa, ayan o. Yan. Kukunin yan sa mami nila, ayan. Yan, kukunin yan sa mami nila. Yan. Yan yung mami nila, ayan o. Oh, tingnan nyo, ayan o. Dinala na. Hindi makita kasi madilim eh. Ayan si mami. Ayan yung isa, ayan o. Yan. Ayan o. Ayan yung dinala ni mami dyan o. Yan yung tulugan nila, yan o. Yan yung dalawa o. Yan, padidian ni mami. Yan o.